fortalesa. Bo a resultá mi yudadó den mester. P'esei mi no tin miedu. Oh, oh. Gloria na Dios! Ta un placer pa ta den bo casa awe mainta. Bo mes sa semper ke e kopi kofi den banda, dunando Dios danki pa tur lokual ke el a hasi i tur lokual ke ta bai hasi riba e dia djawe den bo bida. Señor ta bon i su misericordia ta pa semper. Awe mainta, durante e mensahe aki of despues di e mensahe, un hende ta bai wordu hasi liber. Bo sa, bo ta bai tende algu ku ta bai kita algu for bo kurason, ya for di bo mente. Awendia tin hopi hende ta pasando den momentunan difísil, ku problemanan, bo sa, di pasado, kosnan ku nan a pasa den dje ku te ainda nan no por sali for di dje i ta kansa nan mentalmente. E Palabra di Dios ta bisa nos lo siguiente, skucha bon. Proverbionan capítulo 28, versículo 13 ta bisa nos lo siguiente, Esun ku skonde su pikánan lo no lo no prosperá, ma esun ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Esun ku konfesá su pikánan. Esun ku skonde su pikánan lo no prosperá. Ma esun ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Kiko e palabra aki ta bisa nos? Algu por sosodé den nos bida. Un fout por wòrdu kometí. Algu a sosodé. Awor e kos ei a keda molostiá bo. Bo tabata sa ku un hende por bai den prizòn, sali for di prizòn despues di años, pero sali preso mentalmente? Pasobra te ainda e kos ku a sosodé den su bida no a sali for di dje. Dikon? Pasobra el a pasa tur e tempu komo e konsekuensia di su eror, pero e no a konfesá su eror na Dios. Konfeshon ta poderoso. Ora un hende konfesá, e ta wòrdu liberá. Pero ora un hende no konfesá, e tin hopi chèns di ripití lokual ku el a hasi. Ora un hende hasi un kos i e gaña i bisa i nò, e kos no ta bai fechi pasobra bo a habri porta pa e maldat keda. Pero ora bo konfesá na Dios, na Dios, tende bon. So hopi bia nos ta konfesá dilanti di hende, nos ta kambia palabra. Nos ta bisa un kos mainta, tardi nos ta bisa otro kos i anochi mas pió, nos ta bisa mas kos ainda ku no ta bèrdat. Anto mi ke bisa bo e mainta ku e palabra di Dios ta bisa nos kla, pa nos tur. Esun ku skonde su pikánan lo no prosperá, ma esun ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Dikon? Dikon ta asina? Pasobra den un Juan un nuebe, Beibel ta bisa nos, Si nos konfesá nos piká, e ta fiel i hustu di pordoná nos nos pikánan i limpia nos di tur inhustisia. Ke men Dios ta kla pa pordoná esun ku konfesá. Esun ku no konfesá tin dos kos ta pasa kuné. E no ta pordoná su mes, ni tampoko e ta pordoná otro hende, pasobra e ta buskando un manera di skonde kos. Pero dilanti Dios tur kos ta habrí, manera nos a bisa bo, tur kos ta habrí, un tin nada pa skonde, un tin nada pa warda, pasobra e sa tur kos, e konosé tur intento di nos pensamentu. Anto hopi bia tin kosnan ta pasa den nos bida ku nos no ke laga bai. Tin kosnan ku nos ta keda mará na dje. Nos ta keda tur dia ripití mesun kos. Pero mi ke bisa bo ku Dios a traha un oportunidat pa nos, pa nos sali for di den asuntu, pa nos sali fo'i den preokupashon, pa nos konsenshi por bira limpi ora nos konfesá. Lokual nos a hasi. Pa nos no keda skonde, pa hende no usa nos pasado komo kruk, ya, paso te ainda nos ta mará den nos pasado. No, nos no ta mará den nos pasado. Un palabra ta pa nos tur. Nos tur ta hende, nos tur ta vulnerabel, nos tur por hasi fout. Pero ora nos hasi fout, nos no tin mester keda den dje. Nos no ta yamá pa keda pará den e lodo, nos no ta pará yamá pa keda pará den e gris. Nos ta yamá pa sali for di dje. I kon nos ta sali for di dje? Ora nos konfesá. Laga mi konta bo un historia, por ta awe mainta e ta bai sakudí bo un tiki. Bo sa ku Rei David, un rei grandi ku tur hende konosé, un mandatario poderoso den su tempu, un hòmber di guera, a kai den adulterio ku un muhé ku yama Betsabé. Un dia ku e mester a bai guera, e no a bai guera, el a keda su kas i a akontesé ku el a mira e muhé ku esei nan era gust'é, anto el a manda busk'é. Pero nan a avis'é fei trempan, David, esei ta Betsabé, kasá di Urias. Ke men e tabata sa masha bon ku ta ku muhé di hende e ta bai mete. Laga nos papia e kos kla manera e ta. E tabata sa masha bon ku ta bida di hende ta bai kibra. Kiko el a hasi? Komo rei, el a probechá di su di su grandesa, di su forsa, di su outoridat. El a drumi ku e muhé. El a drumi kuné. Awor Urias tabata su amigu. Urias ta un general. Urias ta defendé e pais. Urias a bin kas bèk. El a papia ku Urias pa Urias bai kas. Seka Urias su kasá? Urias no a bai, el a keda drumi dilanti porta e palasio. Esei a pasa pa dos dia. Di tres dia el a mira ku e kos ta birando grandi, el a traha un karta i el a duna Urias mes den su man, bis'é hib'é pa e generalnan den bataya. Kiko tabatin pará den e karta ei? Mañan mainta, ora bataya kuminsá, pone Urias dilanti pa ora hendenan kuminsá bringa, e promé flechanan ku sali drenta su kurason. I esei a sosodé. E no a mata Urias, el a manda mata Urias. Ora bo manda mata, ta meskos ku bo a mata pasobra bo man ta shushi di sanger. David a kere ku e kos ta keda skondí. Pero nada ta keda skondí den presensia di nos Dios Todopoderoso. Dios a manda profeta Natan bin papia kuné i bis'é, David, tabatin un hòmber ku ta tin hopi karné, pero el a laga tur su karné un banda, el a bai kita e úniko karné ku otro hòmber ta tin. David, un hòmber rekto, a kontestá, Nunde gai ei ta? Tres'é pa mi mat'é. Natan a kontestá, Esei ta bo, señor. Abo hasi tal i tal i tal i tal i tal. Tende bon. Ya, David mesora a arepentí. Natan a bis'é e konsekuensianan di su piká. David a arepentí, e di, Mi ta muri. El a pidi pordon na Dios. El a konfesá su piká. Awor, su yu Absalon i su konsehero prinsipal Ahitofel a lanta kontra dje. Absalon ke men di, Mi tata faya. Ahitofel ke men di, Rei a faya, ta mi chèns di bira rei, ta mi chèns di subi. Pero nan no sa ku David a pidi Dios pordon. Konfeshon tin poder, ora bo konfesá, bo ta habri porta pa Dios obra den bo bida i obra den bo kaso. Un ta importá kon peligroso bo kaso ta, un ta importá kiko bo a hasi, pero ora bo konfesá na Dios, bo ta habri porta di pordon, i porta di pordon ta trese bendishon, mi rumannan. Nan a intentá kontra David su bida. Absalon a lanta e pueblo kontra dje. Ahitofel tabata buska konseho pa nan dun'é mas ku mil sòldat pa e bai mata David, pasobra e sa no na David ta skonde. Pero David. a konfesá i David tabata hasi orashon na Dios, sabiendo e influensia grandi ku Ahitofel tabatin, pasobra bo sa manera awendia bo ta tende ora di reunion di parlamento tokante un moshon, un moshon a pasa, e moshon no a pasa, Ahitofel a bai reunion pa pasa un moshon. Kiko e moshon tabata? Duna mi mas ku mil sòldá pa mi bai mata David. Duna mi mas ku mil soldá pa mi bai mata David, pasobra mi sa n'e ta. Ami ta su hòmber di konfiansa. Pero David, den su doló, rekonosiendo ku el a hasi robes, a pidi Dios un orashon masha kòrtiku. E di, Señor, no laga nan aseptá e konseho di Ahitofel. Ke men no laga e moshon di Ahitofel pasa. Ya! I kiko a pasa? Dios a skucha su petishon. Tur hende sa. Tur hende ku ta lesa Beibel, mi ta rekomendá bo pa lesa bo Beibel. Kiko ta e resultado na final di Ahitofel i e final di Absalon? Awe mainta mi ke pa bo sa. Tin bendishon ora nos konfesá i pidi pordon di Dios. Tin bendishon ora nos konfesá pasobra nos kurason ta limpi, nos konsenshi ta limpi i e pas di Dios ta bolbe bèk serka nos. Den tur kos ku nos ta pasa, Dios t'ei pa nos por konfesá nos piká, pasobra e ta fiel i hustu di pordoná. Salmo 103, versíkulo 3 ta bisa, E ta sana tur nos malesanan i e ta pordoná tur nos pikánan. Awe mainta, e mainta ki ta pa bo, bo preokupashon, bo doló, ya, loke bo ta pasando den dje, por ta ata años bo ta pasando den dje, e kulpa ku bo ta kargando, si bo konfesá na Dios awe mainta. Dios ta fiel i hustu di pordoná i bo ta lanta riba komo un hende nobo, un hende trankil i bo a risibí bo pas bèk, pasobra ora nos konfesá nos piká, e pas di Dios ku no hende por duna nos, e ta bin bèk na nos kurason i nos tin trankilidat den nos kurason, pasobra ora nos ta bon ku Dios, Dios ta bon kuné. Bon ku nos. Amen. Señor ta bon. Señor ta grandi. Esaki ta pa bo awe mainta. Nos ta bai pa e komersialnan i nos ta nos ta ei bek disaki ratu pa bo den bo programa Fortalesa pa Famia. Gloria na Dios, nos sa sigur ku bo kurason a wòrdu enkurashá awe mainta, bo mente a wòrdu hasi liber i bo tin e pas di Dios pa sigui den e dia djawe, sabiendo ku den Dios nos tin tur kos. Dios bendishoná bo, te otro un bia. Dios, mi refugio, mi fortalesa, Bo a resultá mi yudadó den mester, p'esei mi no tin miedu.